sending fram hérna og Arnar Gauti hefur hann betur gegn Helga Þóra Aron, Aron Bjarnason kemur nú til hægri á Viktor Karl, Viktor Karl með sendingu og tíu fram er að missi boltan aðeins langt frá sér og Viktor Karl sem að hefur verið mjög öflugur eins og í öllum leikjum blika hérna og hér Helgi og Helgi leggur hann tilbaka og hér Gísli Gottskálk með skotið Arnór Ari nær ekki að verja þetta og missir hann hreinlega Hvert gerðist í fyrri hálfleik en gestirnir frá Akureyri voru þó ívið líklegri til afreka. Undir lok hálfleiksins slapp Viðar Örn Kjartansson í gegn en markvörðurinn William Eskelinin braut á honum og vítaspyrna dæmt. Hallgrímur Mar Steingrímsson fór á punktinn og náði forystunni fyrir Káa. Vestramönnum tókst lítið að skapa sér en á 75. mínútu skoraði Hallgrímur Mar annað mark sitt og Káa. Lokatölur urðu 2-0 og Vestri áfram í fallsæti með 11 stig eftir 14 leiki en Káa fer upp 2 sæti og situr nú í því 8. Með 15 stig. Og með Björn gerir þetta vel, Ómar Björn frábæra sendingu, Guðmundur Tinnarsson að sleppa hér í gegn. Svolítið þraut færi, Guðmundur með sendingu fyrir og Ómar Björn situr hann í nefnið, frábæra sóknu. Ómar Björn sem átti sendinguna. Og skalli á bar, það orðið Sveinn, Sekka, Aglið. Nú var Aglið nú hér, engin nálatúru. Ég komin hér Guðum, lyftu boltanum inn á teginn og orðið Sveinn, Sekka, það skalla boltan hann á. Hér er tækifæri fyrir fylgismenn, 2-2 sem stendur og við laglega samleikur. Nikolas Vall, stoppin í gegn, hann getur klárað þetta hér, Nikolas Vall, sendir boltan hér og hérna, flaggið henni. Kiskistæðir og hvern tekja sér.